Siemanko, dzisiaj rozpakujemy sobie klawiaturę SteelSeries. Jest to model Apex 7 TKL, czyli taka wersja, odpowiednik Tournament z Razera, czyli krótsza od blok numeryczny. No i mamy tutaj dobrze zapakowane pudełko z X-Comu. No i mamy tutaj z przodu informacje o mechanicznych przełącznikach. Są to Browny. Model tych przełączników jest to QX2, czyli są to przełączniki, które zastępują Sherry MX. No i informacja, że nadaje się do PC, Maca, Xbox One i PS4 oraz że posiada mały ekranik OLED. Przejdźmy sobie tutaj już do rozpakowania. Mamy tutaj krótką instrukcję obsługi, ale to raczej nie jest konieczne. Tutaj mamy podpórkę pod nadgarstki. Podpórka jest bardzo przyjemna w dotyku, taki aksamitna powłoka. Mamy tutaj takie podkładki, żeby się nie ślizgała, oraz dwa magnesy do przyczepienia do klawiatury. Sama klawiatura dość ciężka, waży około 770 gram. Mamy tutaj dość długi i gruby kabel. Gruby dlatego, że mamy w klawiaturze także port USB, właśnie tutaj. Rzecz przydatna, bo można łatwo sobie podłączyć jakiegoś pendrive'a, telefon czy cokolwiek. No i przełączniki ku mojemu zaskoczeniu są bardzo ciche. Na filmie może tego tak nie słychać, ale w porównaniu z Razerem i zielonymi przełącznikami jest naprawdę super. Producent podaje tutaj, że klawiatura jest wykonana z aluminium klasy samolotowej. Jest to stop serii 5000, co ma zagwarantować nam dobrą wytrzymałość i to, że klawiatura nie będzie nam się wyginać. Wymiary klawiatury to 356 na 139 na 44 mm. Tutaj mamy właśnie rolkę podgłaśniania, przycisk play. Bardzo jaram się tą podkładką pod nadgarstki. Wcześniej nie używałem klawiatur z tym dodatkiem, a jest to naprawdę fajna sprawa. Jeszcze tak jak wykonał to właśnie SteelSeries, jest bardzo przyjemne w dotyku. No i tutaj same przełączniki, Browny. No i tutaj pokażę Wam jeszcze na szybko tylko sterownik do klawiatury i opcje, które tam są w nim do ustawienia. Tutaj to logo, możemy sobie go edytować, poprawiać, grać z obrazka. No, jedynie czarno-białe, ale myślę, że nikomu to nie będzie przeszkadzać. Tutaj wszelkie opcje podświetlenia, ustawianie
prędkości tych przechodzeń, tych kolorów. Tutaj wszystkie bindy, ustawienia klawiszy, możemy sobie tu ustawić cokolwiek chcemy. Ja sobie tam wrzuciłem na ten wyświetlacz swoje logo, swój nick i wygląda to tak.